Hola amigos, sean bienvenidos una vez más a tu canal ACO Creaciones. Mi nombre es Katherine. El mío, Ojaris. Y en esta oportunidad vas a aprender a hacer el punto alto y el punto doble alto. Y también el punto raso, que es el punto final para pulir ese trabajo de crochet que estás haciendo. Con el punto alto y el punto doble alto podrás diseñar variedad de cosas, de ropa, de lo que tú quieras. Puedes estallar tu creatividad. Así es, puedes hacer desde traje de baños hasta Blusas, cuellos para abrigarnos ahorita en el invierno, lo que ustedes quieran. De verdad que con esos puntos ustedes tienen el poder. Así es. Así que vamos a comenzar. Ahora, mis queridos acoteros y acoteras, vamos a continuar a explicarles cómo realizamos el punto alto. Igual como en los anteriores, iniciamos con nuestro nudo deslizado. Nuestro nudo deslizado y luego con la base de las cadenetas, que en esta vamos a hacer 5 cadenetas. 1, 2, 3, 4 y 5. Para hacer la altura de nuestro primer punto es de 3 cadenetas adicionales. Entonces contamos 1, 2 y 3. Y iniciamos nuestro primer punto alto en la cuarta cadeneta. Primero enlazando la lana en la aguja, nos vamos a nuestra cuarta cadeneta, nos introducimos aquí como pueden verlo, luego agarramos lana en la aguja, nos metemos en esa cuarta cadeneta, la subimos un poquito para darle el tamaño al punto, enlazamos otra vez lana, pero en este caso nos vamos a comer los dos primeros puntos, o vamos a agarrar los dos primeros puntos, nos metemos con la aguja, tomamos estos dos primeros puntos y como ustedes ven nos quedan 2 puntos, volvemos a agarrar lana y volvemos a comernos estos 2 puntos, y de esta manera realizamos nuestro punto alto en crochet. Vamos a repetirlo en la cadeneta siguiente. Enlazamos la lana, creamos 2 puntos, insertamos la aguja en la cadeneta siguiente, aquí como pueden verlo, volvemos a enlazar hilo o la lana, nos metemos en la cadeneta, ajustamos el hilo, el tamaño del punto, agarramos lana nuevamente, pero aquí nos vamos a comer estos 2 primeros puntos. Nos metemos en los puntos y nos quedan 2 puntos. Volvemos a enlazar la lana y nos comemos estos 2 puntos que nos quedaron y creamos nuestro punto alto. Ok, continuamos a explicarles el punto doble alto, triple, cuádruple alto, como ustedes quieran darle el tamaño a su proyecto. Yo les voy a explicar el doble y a la vez les voy a explicar cómo agregamos para subir más la altura de este punto. Entonces iniciamos como todo proyecto con el punto deslizado, ¿sí? Aquí está,
En este ejemplo vamos a hacer 5 cadenetas. 1, 2, 3, 4 y 5. Aquí, por cada altura, en este caso que es doble, ¿se acuerdan que en el punto alto se utilizan 3 cadenetas para darle su altura? Si es doble, le van a agregar una cadeneta más. Si es triple, le van a agregar 2 cadenetas más. O sea, si es doble, el tamaño sería 4 cadenetas a continuación. Si fuera triple, serían 5 cadenetas a continuación y así sucesivamente. Entonces vamos a hacer el ejemplo con el doble punto alto. En este caso voy a agregar 4 cadenetas. 1, 2, 3, 4. El punto alto, ¿se acuerdan que lanzamos una vez? Para el punto doble, enlazamos otro hilo. O sea que vamos a ver aquí 3 puntos. Y la aguja la vamos a insertar en la quinta cadeneta que creamos, que sería esta. Nos metemos, agarramos la lana, la sacamos de ese punto, de esa cadeneta base que creamos, le damos su altura y aquí, como lo hicimos en el punto alto, nos vamos a comer de 2 en 2 los puntos. Entonces aquí empezamos con estos 2 primeros, enlazamos en la lana, la agarramos, nos metemos, nos comemos esos 2 primeros, ¿ves? Nos quedan 3 puntos. Volvemos a agarrar la lana, enlazamos, agarramos, nos metemos y nos comemos 2 puntos más. Nos quedan 2 puntos. Y aquí el mismo trabajo, agarramos la lana y nos metemos y nos comemos estos 2 puntos. Y así le van dando la altura, ¿ves? Fíjense que ahora es más alto. Y así sucesivamente. Aquí volvemos a repetirlo. Punto doble alto. Enlazamos una vez, 2 veces. Nos metemos en la cadeneta siguiente. Agarramos el hilo, lo sacamos por ahí donde nos metimos, le damos la altura, agarramos la lana, nos comemos primeramente 2 puntos, nos quedan 3, volvemos a agarrar la lana, nos comemos los 2 siguientes, nos quedan 2 y volvemos a agarrar lana y nos comemos el resto y aquí vamos creando, fíjense que va siendo más alto y así sucesivamente. Si fueran 3, ¿se acuerdan? Iniciaríamos una cadeneta de 4, 5 y haríamos un enlace de 1, 2 y 3 y así haríamos como hemos hecho en el punto anterior. Nos metemos, agarramos lana, le damos su altura y nos vamos comiendo de 2 en 2. Fíjense, este es un ejemplo que le estoy dando en este punto que estamos haciendo doble, si fuera triple. Y así va. Fíjense, ¿ves? Se va haciendo mucho más alto. ¿Ves? Qué bonito. Aquí les voy a estar explicando el punto raso. Este punto es muy utilizado para cerrar proyectos. Es tanto que, fíjense, vamos a suponer que este ya es un proyecto terminado y voy a cerrarlo con este punto. Es muy sencillo, simplemente tienes el punto acá, ya finalizado tu proyecto, ingresas la aguja en el punto que tenemos aquí abajo, agarras lana, la introduces, pero en este caso tiene que ser completa a ese punto.
Fíjense que va creando como una cadeneta encima de tu proyecto. Continuamos con el otro punto. Ingresamos la aguja, le enlazamos la lana, la introducimos, la jalamos y nos llevamos también ese punto. Vamos otra vez con el siguiente punto. Introducimos la aguja al punto siguiente, agarramos la lana, la sacamos completa y nos comemos ese punto. Y así va creándose, es como unas cadeneticas encima de tu proyecto. Se utiliza mucho, como les decía, para cerrar sus trabajos. Vamos a continuar. Fíjense. Agarramos, nos metemos en el punto, agarramos la lana y la sacamos, llevándonos el punto. Y así cerramos nuestro proyecto. Estos han sido todos los puntos del curso básico de crochet y le vamos a dejar una práctica con estos puntos para que ustedes sigan agilizando esa mano y no se sientan frustrados para cuando comiencen realmente un proyecto en el que ya le estén pagando a ustedes o ustedes quieran hacer X proyecto, ¿ok? Entonces esta va a ser la continuación. Ok, amigos, vamos con esta primera actividad. Vamos a hacer nuestro nudo deslizado. Y vamos a hacer 10 cadenetas. Ahora vamos a hacer el punto alto. Como ya se explicó, se hace una altura de 3 cadenetas. Nuestro primer punto. Volteamos el proyecto y si todavía necesitas continuar para agilizar tu mano este mismo punto, pues puedes seguir todo lo que tú quieras. Pero ahora vamos con el punto doble alto. Ahora se hacen 4 cadenetas para hacer la altura de este punto. 1, 2, 3 y 4. Y 10. Así va quedando nuestro proyecto. Pueden repetirlo cuantas veces quieran. Y pues por último el punto raso. Que desde el primero se hace sin alzar ningún punto.
10. Y si ya están confiados de que ya han agilizado esa mano, pues ahora te vamos a dejar un patrón para que tú mismo o tú misma lo leas y puedas realizarlo, ¿ok? Son muy sencillos y te pedimos que por favor, si lo haces, nos etiquetes en las redes sociales como @katzanoja, @ojaris y @acocreaciones para ver ese lindo proyecto que has realizado. Bueno, mis queridos acoteros y acoteras, esperamos que les haya gustado este hermoso video realizado con mucho cariño para que ustedes aprendan los puntos básicos del crochet y sigan curioseando sobre este hermoso mundo. Acuérdense que aquí en el canal hay otros videos en donde les enseño a hacer flores para zarcillos, otros puntos más complicados. Si se quieren incursionar en este mundo más complicado del crochet, no es nada complicado, la verdad. Es interesante y espero que les guste. También nos gustaría que nos comentaran qué cosas quieren que realicemos, que ustedes quieran aprender con este punto crochet y nosotros enseñarles. Así es. Así que nos vemos en un próximo video. ¡Chao!